Chi hk'awꞈ awˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw shaˍ tcuhˇ peuˇ a ve caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ อธิบดีกรมควบคุมโรค awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve lehˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 4 ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ shaˍ peuˇ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 235 g'aˇ leh maˇ awˬ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 4 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, vaꞈ shaˍ peuˇ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ, shaˍ tcuhˇ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ leh suh ve hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Shaˍ tcuhˇ peuˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a naˍ awˬ tawꞈ ma lonˉ cawˬ taˍ ve lehˬ, โรคหูดับ k'oˆ ve naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, teˇ hpaˍ shaˍ tcuhˇ peuˇ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve caˇ ve le, teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ piˉ htawˆ shaˍ tcuhˇ, sawˉ aˉ leh shaˍ piˉ htawˆ maˇ chiˇ baˬ leh awˬ shaˍ meh a ve teˇ hpaˍ, maˇ heˆ kaꞈ caˇ tuˬ teˇ pawˆ tiˉ sawˉ a leh caˇ tuˬ ve k'awꞈ teh sawˆ ve htaꞈ pa taw, g'a veu laˇ ve ceˇ le. Vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve โรคหูดับ teˇ hpaˍ หมูกระทะ caˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ cuˬ ka shaˍ tcuhˇ tcuhˉ e ve biˆ ngawˉ leh teˇ pawˆ meh a ve k'awꞈ biˆ caˇ leh iˉ cuˬ ka maˇ pa ve htaꞈ pa taw, โรคหูดับ a naˍ teˇ hpaˍ g'a veu laˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law mehˍ. Shaˍ tcuhˇ peuˇ a ve maˇ heˆ kaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw g'a veu laˇ ve Htaiˇ hkawˇ law k'o, โรคหูดับ a naˍ k'oˆ ve, neˉ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, vaꞈ shaˍ, g'aˆ shaˍ awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ teˇ hpaˍ te caˇ ve law k'o, le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ le ngaˬ hui naˍ paw maˇ g'a pawehˇ tuˬ, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a shuˉ k'ai tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ te meh leh caˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'awꞈ shaˍ tcuhˇ peuˇ a ve caˇ ve htaꞈ pa taw, โรคหูดับ naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ leh suh ve 14 g'aˇ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.